Kok betu ko Da, yo bacakak barumah tanggo dek nyo ko Da. Ah, indak lah ko. Apo no? Nyalawak. Ah, campak lo lah iko. Panyalak. He, ilah. Dipek ambiak rimbang nan cantiak lu nak ah. Abak kau suko inyo dek rimbang ko ah. Nyo lah agak acok sakik-sakik mato sanjak maramason. Lai lah nyo ubek-ubek jo mato nyo jo tarason idak amuah doh. Cu kito buti-buti rimbang an tu dipangek, udah dibakia. Jagi sambalado. Lamak ngah. Kau sato-sato lo lah, Piak. Supayo jan sakik-sakik mato bana awak kalau lah gaek. Tampak juo mangaji. Aku nan lai gak lunak eh, ah. Kok gak lunak bako kan talok duo. Gigi lai lah baru kini, ah. Ah, sudah iko jo apo tambah eh, gonak eh? Nan ka lamak. Takok ado paua ranguang. Dak lo tampak doh, ah. Idak daun cubadak se. Nah, yo jiko se tambah eh bako. Nah. Alah jadi nah. Ai ko sayua lai lo ah. Lamak lo lah lo ayah kau dek nah. Ha, diambiak lo sayua bagai ha. Aduh, tacucuak kau. Sakik. Ha. Ambiakan sayua, nah lamak lah lo eh. Rancak mato dek ah. Tah lai jalang mato ayah kau. Asal dak jalang pek jando ya nak eh. Asa lah lamak makan, tapi jan jalang mato pek jando. Cari tangkai papeh ciek lalu. Cako limbek ka duo ikua. Kana lah sambal limbek, eh. Cek urang di siko kadang-kadang limbek sahari, ah. Tapi limbek apo ko lah, cubo cako-cako. Weh, dak amuah doh, ah. Habih. Sipo kateko? Ko dak amuah, dak ado lai. Ah, itu ah. Ayah kau, Roman, ah. Apo nan karajo ayah kau tu, ah? Cubo kito caliak. Ah, karuah aia mah. Dah. Oh, dah. Oi. Dah. Apo karajo Uda? Ko mamanca limbek, ha, kecek urang banyak limbek siko. Hei, ha. Pado dipanciang dah, kan awak ado urek tubo. Ah, kali urek tubo tu, tu gosoh jo abu. Kalua sadoe nah, ba, mucik putiak-putiak eh, kalua beko nah jo udang-udang eh. Dah, murah aia gadang, ah. Tu apo dek Uda limbek? Iko kandak-kandak limbek jo ndak paja, ah. Tapi ko lah awak carian Uda rimbang, ha. Ado untuak awak tu. Andai paja nan mano dek Uda ko, ko rimbang lah awak carian lo, ha, ko sayua. Ha, tu lah kok betu ko Da, yo bacakak barumah tanggo dek nyo ko Da. Ah, indak lah ko. Apo no? Nyalawak. Ah, campak lo lah iko. Panyalak. Eh, manyasiamak lai ko nak eh. Campak lo, nah lah baambiak tako, padohal bagizi no mah. Parcuma bacakak-cakak ngo jo apak kau nyo. Ha, rugi eh doh lo. Eh, kok kasengik-sengik lo lah den ka ndak paja aku ko. Rancak den ambiak-ambiak jo lah pucuk sayua ngo, apo be ati baliak. Ko lamak iko ah. Daripado sayua rimbang ko lamak iko ah. Bebek patah salero. Tu dah dembuak-dembuak je lah jadi sayua ngo ah. Ganti minta maaf eh, cik lu. Lamo lah. Dak disuruah bali se pecel ayam gak limo. Oh, dek, dek. Udah bali-bali se lah pecel ayam, nah, untuak samba apo lagi pitih. Mangko Eda, jan parangai tu dibuek-buek juo lai. Awak lah bacucu. Ko sayua. Ko ka batumbuak, Da? Bagesek. Bagesek. Kok 5.000, Da? Uda mintak lo limo buah. Kini ko 15.000 cieknyo, Da. Ayolah gaua lah ko, nak. 5.000 pitihnyo. Iyo, dak ka lari bungo dikejar. Cuci lah tangan ni. Makan samo anak.